enkontru militante no simpatizante Fretilin iha Oxford ho kamarada Roger Rubatu atu hahú organiza an ba rejistu eleitorál molok eleisaun antesipada. Kamarada sira ne'ebé bele vota, bele halo resenseamentu, fó naran ba kamarada sira iha komisaun administradora. Labele sira-nia servisu de'it. Ita ida-idak ne'e hanesan militante, tenke buka ita-nia kamarada. Bele bom. Ha'u-nia mehi ne'e mak dehan. Dala ruma kuandu ita foti, ita hetan votus barak ne'e, pelumenus ita bele hili ema ida-ne'e para nia bele sai reprezentante komunidade Timor nian iha diáspora, atu defende intereses Timor nian iha Parlamentu Nasionál. Timoroan sira komesa sai barak mai liur. Ema balu bele dehan, epá, agora sira-ne'e loloos estuda lai mak sai mai liur. Mas situasaun reál iha Timor ne'e difisil. I difisil tebetebes, kamarada, tanba sira tenke muda situasaun ida-ne'e. Tanba status quo ne'e halo ema na'in-rua na'in-tolu ne'e hetan osan barak tebetebes, ema barak liur la hetan osan. 437 orang agora rejistadu iha militantes Fretilin. I lista sei tama, ida-ne'e sementara provizóriu de'it. Tanba ita-nia komité muda, ita sei buka fali muda hanesan loron. I lista sei la'o nafatin hela. I númeru ne'e ha'u hanoin katak sei aumenta.